Empreza hotu tenke iha sertifikasaun bainhira tuir konkursu ruma husi Ministériu Obras Públikas. Durante semana ida, ekipa tékniku ne'ebé lideradu husi asesór tékniku Vise-Ministru Infraestruturas halo monitorizasaun ba projetu estrada, ponte no barrajen mota hamutuk 42 iha munisípiu Viqueque, hodi haree besik liu progresu, difikuldade no kualidade konstrusaun projetu ne'ebé implementa husi kompañia sira. Durante fiskalizasaun, asesór tékniku Vise-Ministru Infraestruturas, Rui Hernani, husu na'in ba kompañia sira iha munisípiu Viqueque atu bá halo pré-kualifikasaun ba sira-nia kompañia, nune'e kompañia bele hetan sertifikadu tuir kategoria ne'ebé define ona husi Ministériu Obras Públikas. Iha ona avizu ida iha, portantu, unidade, ami bolu unidade ne'ebé ninia ekiparadu ho Diresaun Jerál iha Ministério das Obras Públicas, Unidade de Inscrição e Certificação de Empresas, fó sai avizu ona, publika ona jornais sira katak emprezas hotu-hotu tenke bá halo inskrisaun foun, para depois bele hetan sertifikadu. I ida-ne'e ba oin sériu tebes. Viqueque, to'o agora, maske fulan ida resin ona, portantu, emprezáriu sira, empreza sira, portantu, halo ninia inskrisaun. Mas Viqueque empreza ida seidauk bá to'o agora. Signifika katak saida? Signifika katak konkursu sira tuirmai ne'e ita-boot sira labele partisipa. Tanba nia ne'e atu partisipa iha obras, konkursu de obras sira-ne'e tenke sertifikadu. Prosesu loke tiha ona, loke tiha fulan ida resin tiha ona. Tanba ne'e maka, portantu, husu ba empreza sira ne'ebé maka hakarak tuir, ba oin ne'e hakarak partisipa iha prosesu konkursu obra sira-nian, tenke bá halo inskrisaun para ikus mai, portantu, iha ekipa ida sei halo avaliasaun, inspesaun, avaliasaun ba ita-boot sira-nia emprezas, i depois, finalmente, sei hetan sertifikadu. Sertifikadu ne'e hanesan ita dehan katak atu kaer kareta ne'e sei SIM ne'e. SIM para bele kaer kareta, SIM para kaer motór. Se ita-boot sira hakarak tuir konkursu, entaun ida-ne'e maka sai hanesan ita-boot sira-nia, portantu, karta kondusaun mak ida-ne'e. Rui afirma durante loron 90 nia laran, na'in ba kompañia sira tenke bá halo inskrisaun, maibé iha loron 90 nia laran mak na'in ba kompañia sira la halo inskrisaun, Ministériu Obras Públikas sei suspende pagamentu ba kompañia sira ne'ebé daudaun ne'e kaer hela obra iha terrenu. Loron 90 nia laran, empreza sira tenke inskreve. Se la inskreve, ne'e iha dekretu-lei númeru, ha'u haluha tiha ona, mas prontu, iha dekretu-lei rua ne'ebé maka 2010 ou 2021 nian ne'e, portantu, iha ne'ebá artigu balu hatete katak karik la inskreve iha períodu, portantu, 90 dias, sei suspende ita-boot sira-nia pagamentu. Signifika katak ita-boot sira halo hela obra, hatama pagamentu, portantu, submete pagamentu ba ministériu, ministériu sei husu ita-boot sira-nia sertifikadu. Imi iha sertifikadu ona ka seidauk? Ne'ebé tenke kumpre artigu ida 90 dias nian. Tuir Dekretu-Lei númeru 27/2010, ne'ebé altera ba Lei númeru 17/2021, ne'ebé sei sertifika empreza sira hodi deside kategoria empreza ida-idak nian, no hatene kapasidade no área atividade empreza sira ne'ebé presiza sertifikasaun ruma. Objetivu husi dekretu-lei ne'e atu fó orientasaun ba identifikasaun no halibur dadus ba empreza sira iha nivel nasionál no munisípiu. Ekipa kobertura, GMN.